Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni mawu a bambo Oswald Jumani kuchokera ku Whispers College for the Mindset Change. Oswald Jumani lero loto lawo ndi chenjezo kupita kwa anthu andale posaona kuti awa ngaboma kapena awa ndotsutsa boma, kutitu anthu andale kuno ku Malawi amatitenga Amalawi ngati zitsiru, amatidyera masuku pamutu, kumatizunza, kumatipezera mavuto osiyanasiyana ngati ma devaluation wa, kumapeza kuti mafuta kuno ku Malawi sakupezeka chifukwa cha munthu wandale akupanga zimene iye akufuna. Anthu andale amakhala ali makukamu nthawi ya kampeni kumatisaka mavoti ifeyo, kumatichenjeza zinthu, koma akangowina akuti watsopano amasanduka mabwana, ife timakhala zitsiru. Nde Oswald Jumani akunena kuti idzafika nthawi kunoko ku Malawi anthu ifeyo Amalawi tidzakwiya ndipo tidzalolera kudzika moyo wathu pachiswe kuti ayi, timangidwe timangidwe, tiphedwe tiphedwe, koma anthu andale tsopano tiwakadzula ngati nkhuku, tiwawuza kuti mphamvu zili ndi ife eni ake dziko. Tikhale limodzi kuti mvuti Oswald Jumani akuti bwanji pa nkhani imene yakuti tsiku linatu Amalawi adzakwiya ndipo anthu andale adzakadzula ngati nkhuku, pano pa Nyasa Voice Box. Mtendere ku Malawi, chimene anthu chimakupusitsani, you are expecting kuti ku Malawi anthu adzakhala ndi mfuti. Mwina ndi zimene anthu amayang'ana. Mu history ya nkhondo, anthu amene anapambanidwa nkhondo, anapambanidwa nkhondo anthu ndi gulu la anthu limene linkaoneka kuti ndilofoka kwambiri muzochitika. History iliyonse ya nkhondo muonetsetse, believe me, tengani mabuku a nkhondo muwerenge. Ndinawo nyumba muno, I read it. Ngati mulibe anu, pangani download muziwerenga. In history ya nkhondo ina iliyonse pa dziko lapansi, kuyambira from the day Mulungu adalenga dziko lapansi kudzafika mpaka tsiku la lero, maiko onse amene anawina nkhondo, gulu lililonse limene linapambana nkhondo, aliyense amene anapambana ndewu kapena aliyense amene anagonja ndewu, anagonjetsedwa ndi gulu limene limaoneka kuti ndilofoka. Farao anagonja ndi Moses amene ankaoneka kuti ndi ofoka. Goliyati anagonja nkhondo ndi munthu amene ankaoneka ndi ofoka, amene anali David. So believe me, United States of America inagonja nkhondo ku Afghanistan zaka olo 10 sizinakwana, olo 5 sizinakwana, ndi Afghanistan ndi Mataliban ovala ma slippers, oyenda pa njinga zakapalasa. Yathawa America kumene kuja. So if you are looking at the enemy kuti, "Ha, mwina ichichi chigoliat ndi chimene chizandigonjetse," then you are deceiving yourself. Mukamayang'ana Amalawi ngati kadziko kofoka, anthu okonda mtendere, tilibe chuma, tilibe chanchani, and when you think kuti nkhondo imene idzabuke m'Malawi gulu lake lidzayena kuti zakhala ndi ma AK-47, akasinja ndi ma drones, chanchani, then you're fooling yourself. Adzakhala Amalawi ake omwewa, adzakhala alibe chida china chilichonse kumanja kwawo. I'm telling you, you have your armies, you have your armies, muzakhala ndi army, muzakhala ndi security, muzakhala ndi chani. Amalawi ake adzakhala omwewa, adzalolera muwaphe mmene mungakwanitse kuwaphera, but the last standing Malawians will bring you down. Believe me, Malawi ake mweyi, keep on frustrating us. Muzitipanga zimene muzitipangazi, kugwetsa kwacha, kukweza katundu, kusowa fuel, kukulankhulani, kumati tukwana, kukhala ndi magulutano, kumati opseza, kumati khapa, kumafukula mafupa alubino, kumata, do whatever you wanna do, do it. Frustrate us, mutipange mene mungapangire. Andale, keep on doing it. We're not talking of this government or the last regime. Tavotera ena asatipanga chimodzimodzi. We know 2025 tivota, titawavotera osatipanganso chimodzimodzi zomwezi, adzakhalanso zaka 10, adzachoka, tidzavoteranso ena, adzatipanga zomwezi. But I'm telling you, one day Malawians will stand. Sipadzakhala drone, sipadzakhala chikwanje, sipadzakhala chani. Adzalolera ndi manja awo adzakukhadzuleni ngati nkhuku. Adzalolera in masses muawombere afe, kamudzawombera angati, but I'm telling you, and keep my words, VN iyi muisunge, muli ndi malo osungira, isungeni. The last Malawian standing adzakhadzula maboma amenewa. This is too much, taking us for granted. Our trust, our honor ikutipweteketsa chifukwa chomukhulupirira munthu, chifukwa chokhulupirira anthu, chifukwa chowakonda anthu, chifukwa chowadalira anthu. Kumusankha munthu ali kapolo, kumpolishapolisha, zititsogolera, suddenly amasanduka kukhala bwana. Ma MP pano ali m'midzimu, ma shadow MP ali m'midzimu, akudya nawo mango mmenemu, palibe pene sakudutsa mmenemu ngati akapolo, kunyengerera, nkhope zawo ndi zakugwa ati afuna voti ya munthu. Akadzangovoteredwa kukhala pa mpando, dzina ake, "Ndinafika pano chifukwa cha ndalama zanga, ndinafika pano chifukwa cha maphunziro anga." Anthu achokhaso akapolo omayankha zipongwe. The same thing ndi makhansala. The same thing ndi ma president amene timawavotera. Your attitudes are just the same, palibe kusiyana. And Malawians, let me tell you something: tisachedwe kusankha munthu chifukwa ati ndi wopemphera kwambiri. Musachedwe kusankha munthu chifukwa ati ali ndalama kale. Musachedwe kusankha munthu ati makhalidwe ake ndi abwino. Musachedwe kusankha munthu ati amagwira ntchito kakuti ku Reserve Bank, kati amagwira ntchito kuchani, ali ndi zichani, ali ndi zichani. Ngati alibe makhalidwe, alibe makhalidwe. Ngati ali woyaluka, ndi woyaluka. Zina zonsezi timachita zodzola ndi chovala. Munthu amachita kuvala ndikumaoneka ngati jaji. Yemweyo angathe kuvula ndi kuvala jersey ya mpira ndikuoneka ngati player wa mpira. Yemweyo angathe kuvala kabudula ndi magloves, kulowa mu ring, akhala wa boxing. Ndi munthu. Zonsezi amachita kuvala. Ndivale izi, ndizioneka bwanji? Kusankha ntchito ndi kumagwira. Ma attitudes amene anabadwa nawo, ngati ali akuba, ndi wakuba. Ngati ali wachinyengo, ndi wachinyengo. Ngati ali wabodza, ndi wabodza. Ngati ali wakatangale, ndi wakatangale. Sizimati sintha chilichonse mabadwidwe athu ndi maonekedwe athu ndi zomwe tili nazo. Ngati munthu amakayamba ndale akudziwa kuti ndi millionaire kale, why joining ndale, popeza ndale ndi za anthu akuba? So when you are deceiving yourself, timusankhe yakuoneka kuti ngwandalama kale. Ndani wandalama kale akupita kukaba nayenso? Ndalama sizimankwana munthu. Kulibe anatenga pension pa ntchito yofunafuna ndalama, kulibe. Angathe kutenga munthu pension ku kampani, kumpatsa ndalama zake, kupita panja pakapanga business. Bwanji osatenga pension zonse? Kulibe anatenga pension pa nkhani yopanga ndalama. Ndalama sizinkwana munthu. Kusankha mtsogoleri chifukwa ali ndi olemera, ali nzake kale, sadzatibera, zabodza. Kusankha mtsogoleri ati chifukwa amapemphera, uyu adzaopa Mulungu, zabodza. Kusankha mtsogoleri chifukwa ndi mphawi, amaudziwa umphawi, ndi mphawi nzathu, sangatipweteke chifukwa kukupweteka kwa umphawi amakudziwa, zabodza. Kusankha munthu ati chifukwa ngwamakhalidwe. Munthu amene amakangati ngwamakhalidwe, wachisoni, wa umunthu, mpatseni ndalama alemere, mumuone akaledzera zimaza pange. Deception. If we are not going to guide you kuti ayi, musamapange izi, musamapange izi, ife tikulimbikitsani. Keep on doing it, keep on frustrating us, keep on oppressing us, make us to feel inferior ngati Amalawi on our daily basis. Nthawi ndi mchiritsi, nthawi ndi mankhwala, nthawi ndi mphunzitsi. Ndikuti VN iyi muisunge. Ngati muli mposungira, muisunge. Ngati idzapezeka kuti ili ndi mulandu mkati mwake, mudzandizengeni mlandu wake, kuti iwetu ukuzenga mlandu, unapanga VN yakuti yakuti. And my voice, you know it, ndine Oswald Jumani. Keep this voice. Mudzandikumbutse tsiku linaka pa khoti, mudzandikumbutse kandi pansewu, mudzandikumbutse unalankhula VN yakuti yakuti ili ndi mlandu wakuti wakuti. But keep this voice note. Amalawi ake omwewa ndi amene adzagonjetse maboma amenewa, Amalawi ake amenewa. Don't look at the big armies. Anthu amene analuza nkhondo pa dziko lapansi anagonjetsedwa ndi magulu amene ankaoneka kuti ndi ofowoka kwa iwowo, amene so akakhala sankasowetsa tulo. Our politicians, mukamakhala, Amalawi samakusowetsani tulo, but are the same Malawians adzakhadzulirana ngati nyama ya nkhuku. Believe me, adzalolera mutenge asilikali anu, mutenge apolisi anu, mutenge ma tear gas, mupite kunsewu, mukawaombere mmene mudzakwanitsire. But believe me, a last standing Malawian adzakukhadzulani ngati nkhuku.